Бу үгреді үшіланды, таштыптағы 16-нче профессиональны училищеді ихыжу спис үгренчі. Мұнды үйдег хонжық асқыз пазапи аймақтарынан келген ол қыстыр үгренчілер. Үгреді біз аймақ специалистче апарылшы. Олардың санында кебазықтықшын ұс. Шитерні 9-ға жақсы білістің үгренчілер көрін түшелер. Болғына урок уға түзімнің ешчі. Күскеде холде эңге шипке тутпалбын жаткан үгренчелер чарамсылдын аразына немене олар пызык тигерге үгренип алдырлар. Анды олар улуг шахыг толтуршалар. Токса кисен мелелер тикшелер. Училищенин устук баста класс немес токсунан палгалысты хорудагларга акшыны ана андык оңдойнун тогонду палтурарга чаратты. Токс бирексеринзер жөпнөн позасы хан. Ал хони тогончуларына агыс усуршатканарга Тимиртисінің айға сетқанарға андық мелейлер қайды да керек. Бұ күнге 300 пара темге сықпарды, қалды 200. Олырның жарымы өнетін қысқыды кезерге тікілші. Ол қыстар бұ кереке оға қынып жапсынғанар. Бүн презі пысшы, таңды ол кізі айызын піріктірші презі, ол ватина утепляйші прокладтың тікпарші презі алтындағы тосы жылырып кемді айлын тұршы ол мейлейді кемді кесірші деп болған операцияды күнсірі тоғын көдеп алыр үгірін паршылыр. Кепазық тігірге үгірін апалған ол қыстарға, тоғысты апаларға ойлы немес, таштыпты үстілі әкелее. Че училищеді алып алған піліс чұртысты қашында тұзы болыр. Мен ибде тигерим узимга пази бабамга тигерге верхонка. Верхонка прай кезлерге керек. Курчук тудырга брусха бырга пази прайниманыйдырга. Мелейнің жақсы тигілері амның хайди пазылғанынан палғаластық. Бұл андырғылы керекте югретчілер постары ичелер. Тоқыстың аның андархы изересін олар өдек хатық сынықтағда түчалар. Хайдизе шахыг пөзіксінде толдырларға керек. Уроктар тозылзе тоқысқа постары шапсынчалар. Хайды да түзөдіпзерге, хайды да шетірі түгіпзерге. Мелелерге шапсынар алынды, училище пазы бір шахыг толдырған. Түзік шастық тікін. Ол таштыптағы магазинерді сатыл жатқанын бірде халбинжа. Тұршытқан пазы да нек. Пазы номизы чақсы шоқтебіз. Навалочкары тікшетсе, бұл конверт біз пералдыры ұзынарық еді бізді складкеді сау болшыбыз. Анығар болғыны кезлерге біз саны шоқты першіпіз, что біздің навалочкаларыз магазиндегілер қырыйды мағат. 16-нче профессиональный училищенің ұстақ баста амғы рынок телесері тұзында ақшы тоғын апалар аймақ оңдайлар тапша. Басқа специалистер хостыры аның өдек бөгінер бар.